BJP Tipramotha IPFT hasto habang khafano lokorogni hamjakma bodol tei chajakma bodol hinaino tongo arni bisingo BJP IPFT Tipramotha hapango tabuk asukjak tini kokti salni sanja jorao ambasa bkhasini hridoi kamio BJP ni khungba nukhungni khorok jiba votar Tipramothani bana rom phailai nukjakha katal phainai rokno lamsugui naharka 47 ambasa block ni Tipramothani ngai Premlal Molchom tei tongkha odi priyang tei topon deborma akosongro Maharaja long live Bubagra long live Bubagra ki Bubagra ki Pulin sangma Pulin sama kogor ko sanay do sadi tan bagin yun aning bung pulin sangma ang BJP tongmani tapos ang Tipramotha pagka ani BJP tongma samayo ang bu khoroksa samung tangnai dista pumukti ani bu 60 butar to ani andaro gai ang tao ani cara kuno orono Tipramotha cara bu anu barbasaga apa Tipramotha hamjago Tipramotha juinga tamung koi nung BJP yakore pa Tipramotha ro are Tipramotha family BJP ni ba hamya hiya मैं ang hamjago Tipramotha ro aloga ang takata Belaino Hambai chung tini 47 ambasa tini constituency ni ontorgoto Lalsuri village committee bisingo Hridoi colony para oro polin sangma ni netritwe 5 পরিবার 15 ভোটার ব্রক বিজেপি yakare chini Tipramotha tini jugdan dikha brokno chung oro TWF ni chini bukuk song tongo tai YTF ni tongo tai chini Tipramotha ni brokno chung khabai khukbai lamsokka brok bo saimangkha je na tabuk Hansani bisingtui chungbo Maharashno taibo yakrak khai tisanin bagai tai chini manthai rokno manani bagai chung BJP khai tai inglia chung Maharashni bising hansa tongnai nei wan suguino chini Polin babu bo 15 poribar no tuboi 5 poribar no tuboi 15 butar chini Tipramotha dolo tini jugdan khai ka brokno chung khabai khukbai lamsoka tai beskango village committee tongo aro kaham khai o Lalsuri village committee no Tipramotha ni village committee namnai nei brok samai tangga hambai